Prameswari Raja Denpasar kaping sia, Ida Cokorda Ngurah Jambe Pemecutan, Ida Anak Agung Ayu Oka Pemecutan, lebar daweg tanggal 17 Oktober. Dudonan pamargin karya minakadi ring tanggal 3 November kamargiang upacara nyiramin antuk upacara plebon ring tanggal 14 November warsa 2018. Upacara nyiramin majeng Prameswari Ida Anak Agung Ayu Oka Pemecutan kamargiang ring Puri Agung Denpasar. Upacara nyiramin pinaka pabersihan sawa sadurung kaplebon. Pamargin upacara nyiramin kapuput makudang-kudang sulinggih saha karauhin antuk krama Banjar Belaluan Sadmerta wiadin pasemetonan Puri Agung Denpasar. Sadurung lebar, Ida Anak Agung Ayu Oka naenin katambanin ring rumah sakit sangkaning pinyungkan diabetes. Sasampun naenin rawat inap salami tigang rahina ring rumah sakit, Ida Anak Agung Ayu Oka Pemecutan lebar. Upacara plebon jagi ngambil undagan utama masrana antuk munggah patrang manca datu saha nganggen srana pamereman bade tumpang sia. Srana taler kategepin antuk pembasmian saha lembu, santukan Ida taler sampun madwijati kaprabon. Sajeroning pamargin upacara plebon puniki, angga Puri Agung Denpasar ngaturang agung pangampura sangkaning pamargin upacara menawi jagi mialangin lalu lintas ring makudang-kudang genah. Pucak karya palebon jagi kamargiang ring rahina Buda tanggal 14 November sane jagi rauh. Nah, raris, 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 aduh, bagus aja, walaka. Tutup kan, tutup kan di layon, tutup kan di layon, dong, oyong. Coka Bali.